Амма Болугуругар кэлэн үһүс кырдьаҕаспытын, тыа хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитин Егор Михайлович Николаевы кытта кэпсэтэбит. Кэпсэтиибит биллэн турар олох-дьаһах, үлэ-хамнас, баай-тот олохпут төрдө ынах сүөһү туһунан буолла. Уруккуну-хойуккуну тэҥниир сыыһа буоллаҕа буолуо, ол эрэн Егор Михайлович ыалдьар ыарыытын улаханынан ылан эттэххэ иэдээн төрдүн үллэстэр. 1904 дьаһаллаахха төрөөбүтүм. Ахсынньы 12 сылатыгар. Амаллаан нэһилиэгэр диэн урук былыр. Уон үстээхпэр аҕам өлбүтэ, үс саастаахпар ийэм өлбүтэ. Оннуттан быраат диэн, балыс диэн, эдьиий диэн суох идэбин. Уон саастаахпар оскуолаҕа киирбитим. Үрэх баһыгар үөскээбитим кыра эрдэхпинэ. Уонна кэлэммин интернакка олорон интернакка үөрэнэн үс сиргэ үөрэммитим. Бу Болугурга начальнай оскуоланы бүтэрбитим. Уонна балана Амма Нааһар сэттэ кылаастаах оскуолатын бүтэрбитим. Онтон Амма средней оскуолатын бүтэрэн 62 сыллаахха ону бүтэрбитим. Онтон икки сыл производство үлэлээбитим. Манна Болугурга тутуу бригадатыгар сылдьыбытым полонник курдук. Онтон манна иккис сылыгар балана хозчас бригадирынан манна алта ый үлэлээн баран подготовка барбытым. Онтон Омскайдаа тыа институтугар киирбитим механизация отделыгар. Ол киирэммин оттон биэс сыл үлэлээн баран 69 сыллаахха бүтэрэммин Манна Амма холкуоска мастерская билиссэни анана кэлбитим. Онтон ыла мин трудовой тугум аҕаламмыта диэн этиэхпин наада. Ол аата тугунан үллээтиҥ? Амма холкуоска ремонтнай мастерскайдаахтар этэ, тыраахтары, комбайны ремоннуур. Ол дьоннорго оттон мин хэбилиссэ быһыытынан үллээбитим. Онтон икки сыл буолан бараммын главный инженер холбуйбутум. 72 сыллаахха 72 сылтан 82 сылы Амма холкуоска главный инженерда. Ол бириэмэтигэр Амма холкуос түөрт отделениелаата, Болгор отделениета, Покровка, Өнньүөс отделениета уонна Чакар отделениета диэн. Үрдээх кыанар улахан холкуос буолуо дии. Улахан улахан холкуос этибит. Бурдугу буолана син элбэх оҕу ыытар этибит, ыһар этибит. Онно манна күһүн саас, конечно, трактордар үлэлэрин, комбайннар үлэлэрин мин контроллуур этим. Главный инженер киһи быһыытынан. Оттон ол булуг туох Амма хопкуос көрдөрүүтүттэн кэпсээрэ билиҥҥи дьон оттон оннугу үөйбэтэх да туохтара буоллаҕа дии. Биһи буолана Покровкаҕа үс тыһыынча курдук гектары ыһар этибит. Вообще холкуос үрдүнэн 7 тыһыынча гектары ыһар этибит. Ону балан оттотунан 15 17 гектары гектартан ылар этибит инженерэ. Оннукча элбэх манна Болгор отделениета тыһыынча 800 гектар ыһыллар этэ. Чагырга балана 800 гектар ыһыллар этэ. Ити барыта холбоотоххо иһин ыччатаххар этэ. Амма холкуоска Покровка балана икки бригадалаата. Биир первай бригада Покровка аттыгынааҕы территориялары, онтон ыла Аллаха балана иккис бригада. Оннуттан хаамай орденнаах оҕонньоттор бааллар этэ Анучин Яков Дмитриевич, ону мин кинилэргэ кытта бииргэ үлэлэспит киһибин уонна Соловьев Баһылай Баһылаевич диэн. Олор миэттэн манныгы сылларбар этэн, үөрэтэн, такайан биэрбиттэрэ. Ол, ол кэнниттэн мин бэйэм уже үс түөрт сыл буолан баран техника опытыран дьоннору халайсар буолан бардам. Ол бириэмэтигэр Иванов Иннокентий Степанович диэн главный агроном кэлэн үлэлээн ааспыта. Икки сыл, үс сыл үлэлээн баран уордьан ылбыта. Онон онно биһи Амма холкуос көрдөрүүбүт улахан этэ ол сылларга. Бурдук ыһары таһынан тугу гынар этэ еще? Бурдук ыһары таһынан биһи туох хапыста олордор этэ бу Булгар отделениета. Манна балана хотон механизациятыгар үлэлэспиппит инженер киһи быһыытынан манна балана Болгор отделениетыгар 900 ыанар ынахтаатыбыт. Бу биир оҕотон отделение уонна манна онтон ремонтнай 200 ынах, онон 1105 ынах сүлээтибит. Онтобутун оттон бары 4-5 хотонунан, механизмнай хотонунан үлэлээн олорбуттара. Ото Яковлев диэн билин кэнниэ ааттаныйа Өнньэс отделениете диэн этэ. Кэнниэ Петр Дионович Яковлев социалистическай герой буоларыгар мин онно инженердии диэбитим. Кинини хотоннорун элбэхтик обслуживайдаппыт киһи буоллаам дии. Халайан иҥэрэн уутун хачайдааһына, хааҕын ыраастааһына, тугун дойка ынах ыыһына барыта механизация киллэрэ сатыыр этибит. Ол бириэмэттэн наһаа оннук электронный да буолбатар, барыта механическай буолар этэ, илии үлэтин чэпчэтэ сатыыр этибит. Оннук. Үүт төһөнү ыыр этигит иһиттин? 2000 курдук. Среднем хокко сүрдэн 2000 курдук баар этэ. Биирдии пражнай ынахтар. Хайын от бөҕөтө. Хайын от оттубут механизмный үстүү отделение иккили үстүү механизм звенолар баар буолаллар этэ. Яковлев билим балан этэ кэннэ Петр Дионович герой буолбутун кэннэ Яковлев отделениета диэн ааттаммыта. Онтон Амма хоккос 82 сыллаахха 82 сыллаахха икки хоккоска арахсыбыта. Болго хоккос уонна Амма хоккос. Онно балан мин манна дойдум манна мин үөскээбит төрөөбүт киһибин, онон бу дойдуга миин Арыков Мигритаевич, Северяков Максим Николаевич дьэ дойдугар баран үлэлээ диэн главный инженердээх уонна холбуйааччы директорынан үлэлээ диэбитэ. Онон кэлэммин пенсия тахыаппар 95 сыллаах ылла. Ити 13 сыл устата холбуйааччы директорынан манна үлэлээн уонна главный инженердээбитим. Икки отделение. Болгор отделениетин уонна Петр Дионович Яковлев отделение. Ити ровно хопкуостар эстэр кэмнэригэр эн баар эбиккин дии. Хайдах этэй? Ити тоҕо билигин бу оттонор ходуһа да суох. Амма кырдала диэн ото кураан да ыһылларга иһин кыраны да киһи ылыан сөп этэ буолла. Туох да суох көрдөххө. Ити хаһан, хайдах, туох политика баран? Перестройка диэннэр урукку олоҕу бүтүннүүтүнэ баа көрөннөн пристройка оҥорбутахтар дии. Ону биһиги бу кырдьаҕас специалистар билин даҕаны уруктаны төрүтүбүт наһаа итэҕэйбэтэхпит маннык олох кэлиэ диэн дьиҥинэн оннук олорбуппут буоллар эн үчүгэй производство иһин үлэлии турда дии. Хэбилиин буолланы ону кытта тэннээтэххэ бу Вологодь отделениета хаама улахан отделение ол гынан баран билин ыанарынахпыт ахсаана ол уопсайга икки икки үстэн эрэ тахха ыанарынахтаахпыт баара ыанара холбоон алта үчүгэй булу онтон ото чааһынайдарга Билин дьаанайдар дьон кырдьаҕас дьоннорбут бүтүннүү кырдьаннар аны ынахтарын эһэтэлээн биирдии клина уже туохтара здоровьелара иҥ кыайбат буолан иһэр. Биһи урук бу олбуоригар биэс түөтүн тутар эпалык эбилин биир эригэннэрин үүттэнэргэ тыаҕа олорор дьон быһыытынан. Ону итин бастаан эһэллэригэр туох диэн этэй? Бу партия салайыыта мөттөх диэн барыта туох буолла диэн этэллэр этэ биир партия халыйа уохтаах атын элбэх партия халыйыахтаах диэн этэллэр этэ онон уонна буолан оттон билин дьон үлэлээх буолла диэн кыратык үлэлиир элбэх хаччыны ылыахтарын баҕараллар да дьон сүрэҕэ уох буолла диэн хибилин ону тэннээн көрдөххүнэ хибилин нэһилиэк вообще эдэр ыччата үлэлээп буолла билин холобура ол икки үс ынахпытыгар ыанньыксыты даҕаны скотнигы да кыайыы кыайан буолбат тоҕо диэтэххэ онно хаччыбыт хамнастара үрдээх кыра төлөнөрө Инньэ гынан доктор кыахтара киирбэттэр эдэр дьон. Мунньах игин бөҕөтө буолбута буолуо. Буолан Онно буолан манна этэллэр этэ. Ол иһэ оҥорбут арыыгыт, иһэ оҥорбут эккит кэлиэттэн быдан ыарахан сыаналаах себестоимость. Онон иһи биһи хибилиин токуорут тойотторо кэлэннэр инньэ диэн агитациялыыллар этэ. Ону биһи оттон онно олордохпут хайдах эбитин биһи өргө дылы тоҕон түөккэ биэскэ дылыттан тутан олорбуппут ол кэнниттэн эстии баран уже көҕүрээн көҕүрээтэ көҕүрээн баран истэхпит диэн тиэхиньикэбитин үүммүтүн бүтүннүүтүн хаалларан бараммыт онтон оттон дьоҥҥо айас биэрбэтэхпит хоккус оннук наследственный ылан хаалбыта гынан баран кэннии барыта эргэрэн хаалан исписание барбыттара аҕыйах киһи биэрбиппит тиэхиньикэни. Онтон дьэ ол 95 сыллаахтан олох эһиннигит? Туох истиэхпит да ол онно биир маннык кооператив курдук хаалбыта. Ол билин да үлэлиэйдэ. Кыаммат онно. Кыаммат. Оттон эн билигин дьэ билиҥҥини тэҥнээн көрө-көрөҕүн туох диэн санаалаах олороҕунуй? Куһаҕан диир буолла. Тоҕо диэтэххэ, оттон бородууксуйата аҕыйах, үүт түкээн аҕыйах туттарыллар. Үлэһит илии тиийбэт. Тыаҕа үлэһит илии вообще ким да эдэр ыччат үлэлиэн баҕарбат короче. Ити атын телевизорга көрдөххө атын сиргэ эдэрдэр кэлэн дьэ пиэрмэр иҥэр буолан эрэллэр. Биһээ маннык баары суоҕа бу дэриэбинэ үс пиэрмэрдээхпит бүттэ онтон үс түөтэр пиэрмэр. Онтуларбыт туох биэһэннии ынахтаах буолуохтаах сүүрбэччэлии уоннуу ынахтаах пиэрмэрдэр. Ол тугу биһигини абырыахтара суохпун. Оччо дьон тугунан олорор, тугунан дохуоттанан, тугунан аһаан сиэн? Ити бюджет үлэһиттэрэ бааллар. Ол бюджет ити учууталлар, ити быраастар, ити ветеринардар, ити пожарниктар дьоннор. Оскуолаат оччолорго төһө оҕолоох этэй, билигин төһөнүй? Оскуолабыт онно Икки дакка буолуохтаах, билим оны 127 үһү дии. Оны үчэйдэ олорооспаппыт эбит. Ити оттонор ходуһа олох хаалан баар. Оттонор ходуһа хаалан, бааны сирдэрбит хаалан, туох да үүммэт. Билин барыта залез бана хаалла. Оһорбор сир диэн. Онтубутун билин хайдахтан барсаны туох ойуур буолан эрэллэр урукку бааналарбыт. Бурдук бааналара ойуур буолан эрэр. Хаһан эрэ өнүйүө дуу туох дии саныыгыный? Ким билэр дьэ манна бардахпына өнүйбэтэ буолуо. Туора эмиэ атын пристройка ин токуйдаа дьонно кэллэхтэринэ баҕар тугу эмэ токуйдуохтара диэн. Билин манна манна олороммут 30 сыл олордубут пока туохтан избик суох диэхпин баар. Уопсай система уларыйан итинник буолла диигин дуу? Ой, система баа буолла. Үчүгэйгэ тардыһабыт диэммит куһаҕаҥҥа бардахпыт. Хайдыыга тардыһабыт диэн. Манна ол онно тохтууллар оттон продукта бөҕө туох бөҕө киирэн туохтан өрө этибит дии. Барыта маҕаһыыҥҥа барыта баар буолар дии. Билигин буоллаҕына баарын иһин хаччы наада. Дьон хаччыта суох. Дояркаларбыт ол 25-тиини сайын үчүгэй үүккэ ылаллара буолуо онтон да 25 тыһыынчаны. Оо, олох быкаайы. Кэрэ быкаайы. Оччо тыа хаһаайыстыбатыгар субсидия наада дуу, эбэтэр дьону уларытыахха наада дуу, туох нааданый? Дьону ким да кэлэн манна үлэлээбэт нэһилиэккэ. Манна бэйэтиттэн үчүгэй халайааччынан халайааччынан даҕаны. Уонна ити холобура нэһилиэк главалара тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлэһиэхтэрин наада. Билин нэһилиэк главалара оччо орооспоттор Онон нэһилиэк главалара орооһоллоро буоллар ити 200 биэнсийэ да төһө баара ким үлэһит илии көстүө этэ буолла. Оччолоон дэриэбинэ 1063 выбордааччылар, 1063 олохтоох киһилээх. Выбордааччыта туох буолуо, тыһыынча курдук буолуо. Нэһилиэк главата тугунан дьарыктанар яччоҕун? Оттон бэйэтэ билэн эрдэ тугунан дьарыктанар. Мин кинини контроллааппыт, иннааппыт. Вообще маннык үлэлиир үчүгэй диирэ буолуо баар. Контроллуу сатыыра буолуо, ону кинилэр биһи чугаһааппыт. Эдэр ыччат толкуйа атын буолла. Биһи былыргылыы толкуйдаа дьон буоллахпыт. Эдэр дьонно бэйэлэрэ көмөлөһөн биир нэһилиэгэ өрө тардыахтарын сөп дигинэ. Сөйдүллээтэртэн. Һин аты сиргэ эдэр телевидение көрдөрдөхтөрүнэ һин тардыар үчүгэй нэһилиэктэр баар көрдүктэр. Дии саныыбын мин оттон. Баар биһиэнэ эмиэ үчүгэй курдук көстөрө буолуо. Ити Лукашенконы этэллэр дии олох Сэбиэскэй хаһаайыстыбаннай ити туоҕун ыспакка билигин наһаа чиҥник олороллор дииллэр. Бары сылдьыбыт дьон бары наһаа кэрэхсииллэр. Биһи ол диэки вообще ханна даҕаны сылдьа иликпит. Атын дойдуларга вообще кэлийбэппит сылдьар. Пенсия таххан баран бу олбуорбут иһиттэн ыраата иликпит короче. Эн ийэлээх аҕаҥ олох эрдэ өлбүттэрэ диэтиҥ, тулаайах хаалбытым диэтиҥ, ханна иитиллэн? Оскуола киириэхпэр дылы эмээххин баар этэ. Ол аҕам убайын бииргэ төрөөбүт убайбаттан двоюродный дар кэргэн быраата убайа кэргэнигэр иитиллибит киһибин. Ол 10 сааспар дылы. Онтон интернакка кэлэн баран интернаттан. Кыһыннары айыннары интернакка олоробун. Хайын интернат оҕолоро туукуналлар Оскуола өрөмүөнүгэр Балуурга кирпиччэ буода баар этэ. Ону кирпиччэ оҥороллор. Ону буолан биһит онно оһох буолла. Онно начальная школа оһоҕо уонча оһохтоох. Ол ол оһоҕу ремоннуурга кирпиччэ бааны тиэр этибит. Онно ремоннуур этибит оскуоланы дьоннорго кыттыһан. Үлэбит ол. Ото тулаайах игин диэн эйиэхэ туох эрэ көмө хаччы игин оннук маннык кэлбэт этэ. Просто интернат эйигин иитэр этэ. Интернат ииттэ да сөп Интернаттан киһи буолбут киһибин. Интернатыҥ туһунан кэпсээ эрэ. Интернаттан аһыыбыт Танныбыт, барытын көрөр, истэр. Воспитатель бэрбиэркэлиир, биһигини кини ийэбит курдук буолар. Аһатааччы поварбыт эмиэ ийэбит курдук буолар. Оннук буолла дии. Оруок ааҕарбыт иннинэ бүтүннүүттэн кини то воспитателларбыт контроллууллар. Энньэскэ эмиэ оннук этэ, Амма Амма средняя школатыгар эмиэ оннук этэ, барыта баран иһэн. Уонна үлэбитин ол ремонтны оскуоланы биһи үлэлиир ремоннуур этибит урут оскуола интернат оҕолоро. Онно туох буолуо. Аһатар, таҥыннарар. Таҥаскытын иһин барытын көрөр. Көрөр. Онтон оскуоланы бүтэрэн баран? Оскуоланы бүтэрэн баран ол эбэм эбэм диэн ааттыыр этим. Ол эбэбэр кэлэн 2 сыл олорбутум. Ол эмээхин былыным иин кырабыттан 3 саастаахпыттан ииттээди. Ол иитэн тэһэттэ ыл иитэн. Урук туох сут дьылларга аһылык хутаабын өлбөт туохтан сыалтан ол пиэрмэлэри кэрийэн сылдьар этибит. Онно иһин ол быһааги аһылык көстөр буолла. Уонна бары бииргэ олороҕун. Хаста ыал буолан дьукаах олороҕун. Билиҥҥи курдук биирдии дьиэ бары тус-туһунан дьиэ дьиэтэ этибит. Биир дьиэ бары эмиллэн. Көмүлүө оттон биир сыарҕа ат сыарҕатынан мас киллэрэн баран ону түүнү быһа оттоҥҥун оннук олорон хороҕор муостата суох сиргэ олоробут балаҕаннарга дьиэлэргэ оннук иннигинэн үс түөрт сааспар дылы мин вообще сүрдээх ыарыһах этим сүһү атахпынан кыһан состояниелаах этэ атаҕым онто кэннин үчүгэй буолан кэбилиҥҥээҥил бу дьэмин Дьон элэккэй, оттон көҥөммөт игин буо. Көҥөммөт Манна оттон бу Болугурга кэллэхпинэ манна олорбут, хоммут сирим да элбэх дигинэн ыал аайы оттон киирэҥҥин хонон ааһаҕын. Ол эбэм оннук гынар этэ. Дьиэтэ суох, постоянно дьиэтэ суох. Оннук. Эбэҥ эмиэ оҕотох этэ да? Эбэм туохха отсут дьылыгар кэргэнэ туохта сыта өлүмээрэ атын туохха нэһилиэккэ барбыт этэ. Куобахтаах эргэ. Ол онно баран эмиэ өлбүт этэ. Ото сут дьылларын эн өйдөөбөппө буллаан. Ото хайдах кэпсииллэрин өйдүүгүн дуу? Хоччо диэн өйдөөт. Онто кыайыы буолбутун? Кыайыы буолбутун эмиэ билбэппин. Мин уон ааспар дылы акаары эбитим тугу да өйдөөппүн. Первый кылааска кими кытта үөрэммиппин эмиэ билин вообще билбэппин. Тэһин үөрэнэн таххан иккис кылааска хаалбытым аҕам өлөр сылыгар уонна онтон ылартан хаалбакка нуучча тылын мөттөх этим атыттарга иһин барахса үчүгэй оттоох этим. Онтон ити Омскайга үөрэнним диэтиҥ, онно ити армия кэнниттэн да? Мин армия барбатаам буолатахпынан. Оттон ыҥырбыттара гынан комиссия кэйэн барбаккабын хаана хаалбытым онон икки сыл үлэлээн баран Омскайга экзамен туттаран бартаам диэн үөрэммитим онно. Онно биһи хаҕа иһириттэн алты этибит. Икки Сунтаар уола, биир Нам уола Шарапов Иван Серафимович диэн. Уонна буолла иккиттэн биир хотуттан сылдьар этэ, биир Тааттаттан сылдьар этэ. Онно Холобура, эн билигин эдэриҥ эбитэ буоллар, хайыаҥ этэй бу холобура? Мин халыйар талааны хуа. Онон уоллана бэйэм техника кыра оҕус талааннаах туохтаах буоламмын онно онно үөрэнэммин тугун эрэ үлэннэритэ. Миигин хаста даҕаны бу быыбарга киир дьаһай игин дииллэр этэ да мин онно отвод биэрэр этим кыайан мин халайар кыаҕым суох диэн. Должностка олоччу дьэ үрдүгү должностка кыайан тардыспат этим вообще. Бэйэм характербын да билинэбин уонна билиибин-көрүүбүн даҕаны Мөттөх буолла буолаатым. Тулаайах оҕо булан. Кэтэмэхтии дьэм. Ити холобура ходуһалар олох оһорбо буоллулар диэтиҥ дии. Ини хайдах эрэ өрө тардыахха сөп дуо? Дэ улахан элбэх үлэ наада этиннэ. Туохтан да ити Хоккос бириэмэтигэр иһин уонча сыл оҥоһуллубут. Манна это то раскачевка бириэмэтигэр да уонча сыл сир сир дойду бөҕөнү салаан бааһына бөҕөнү оҥорбуттара. Манна Петр Петр Афанасьевич диэн туох бурдук үүннэрэр маастар оҕонньор баар этэ. Икки орденнаах ол икки орденын үһү ылбыта буолла герой соструда буолуохтаах онтон уонна кайан толорбаккаттан кайан сос буолбакка 19 сентнераларыттан гектартан сэрэнньэ итиннэ бу Амма Ала Хоомодьу диэн сирдэр бааллар ол сирдэргэ үүннэрэр этэ бурдугу оннук билигин оннук кимдэн үлэлээбэт бурдукпутун барса төттүбүт суох Баара 200 эрэ гектар ыһабыт. Урут 1800 ыһа буоллахпытына. Ити улуус баһылыга эһи уолгут эбитти. Өрө тардыа уоҕа да. Көрдөххө баһылыктар бары эдэр баҕайылар. Ким билэр дьэ онно элбэхтик үлэлээтэҕинэ уопутурдаана тардыаҕа. Билигин пока бу аҕыйах сылынан наһаа таппата буолбут. Билигин хаалыыбыт наһаа элбэх. Онно ити Амма холкуос урукку мин үлэлээбит сопхуоһум туохтан дьиҥинэн специализацияны барбыт бурдугу үүннэрбит аҕай дойду буолла. Билигин уже кини көрдөрүүтэ эмиэ аччаата. Кини ыһыллыбатаа да Амма холкуос? Ыһыллыбатаа. Эмиэ онно бригада курдук хаалбыттара. Кини икки отделениелаах, Чагыр отделениета уонна Покровка. Чагырга сүүйүлэр көрөллөр, туохха бала бурдук. Билин икки тыһыынчаны ыһаллар. Урук түөрт, биэс тыһыынчаны ыһар туох хаһаайыстыба буолла. Ол орденнаах, Ленин орденнаах бригадирдэр баардахтарына туохтан ынырыктаах үлэ барар этэ. Аны кыратык үс сыл кинилэри кытта үлэлээбитим. Система уонна киһи диэтим да? Система олоройдаа дии. Үчүгэй оҥоробут диэн. Айас үчүгэйдик модьуйдахтан үчүгэйдик салайыы үчүгэй буоллаҕына баар иһин түргэнник олохпутугар киириэхпит ол гынан баран дьэ ыраах ыраах буолара буолла. Билигин чааһынайдартан үүт туппаттар. Ол 39 тыһыынча биирдии ынахха биэрэллэр да. Иннинэн арыыбыт сыаната урук алта мөһөөх, биэс мөһөөх буолла, билигин тыһыынча үс мөһөөх буолла. Биир киилэ арыы. Эдэн. Быйылгы быһаарыынан тыа хаһаайыстыбатыгар бэриллэр харчыны нэһилиэк бэйэтэ көрөн үллэртиир диэн буолла. Иннэ-кэннэ кэлин көстүө буоллаҕа. Киһи тыаҕа кэлэн үүт да испэт буолла. Оннук. Ата дьиҥинэн чааһынайдар туттараллара эбитэ буоллар, ол ол күн мин ити бэйэм санаам буоллаа дии. Ити 39 тыһыынчаны биэрбэккэ гынан баран үүтү тутал туттарал туталларын көҥүллүүллэрэ буолла. Ону сан атын санэпидстанциялар игин диэн тэрилтэлэр көҥүллээбэттэр буолла. Ол илиинэн дьоннору көҥүллээбэттэр ол иһин ити барыта санитарнай өттүнэн тугу буолла. Бэлэммит суох. Биир да бычаана киһи дойкаламмаппын. Ото урут үйэлэр тухары илиинэн ыан олоруллубута даҕаны ким даҕаны сүһүрбүтэ дуу, дьаакка умньаммыта дуу диэн уохпат. Уох буолла. Ити 39 тыһыынчаны биэрэллэр. Ити кэтэҕэ тугуй мин олох өйдөөбөппүн итини. Ото ити нэһилиэккэ нэһилиэнньэ көмөлтө диэн хаччы быһыылаах диэн. Тэҕээс өтөн өрө тардаары. Уонна ынаххытын ыамаҥ диэн дьоннор ыытан кэбиһэллэр эбит. Ыытан булумна. Ол 39 тыһыынча ылбыт манньалары. Оннук. Оччоҕо ынах ото уолан хаалар буолла. Уолунна. Ити туох эрдэ ыытан кэбиһэллэр эбэтэр ньирэйдэри сайыны быһа ыытан кэбиһэллэр. Ньирэйдэри толооҥҥо ыытан кэбиһэллэр. Тааҕы этэр буолар буолла. Ол туох туһалаах? Туох. Ити хаһааҥҥыттан киирбитэй? Түөрт биэс сыл буолла оннук. Биһи республикабыт киллэрбитэ да, оттон Россия буотах. Ох. Оччоҕуна кэтэх логиката тугуй мин олох өйдөөбөппүн итини. Дьэ, кимин ол туохха нэһилиэнньэҕэ үтүөнү оҥорор бол. Арас туох ороскуоттарын хаптардыннар диэн. Ото ону таһынан ото туттарыахтара этэ буолла үүттэрин. Ото туттарбыттара да быдан ордук буолуо этэ. Ону ону токуйдаабатахтар буолла специалистарбыт. Ото ону биэрдиннэр уонна туттар туттаралларын тоҕо боболлор? Билбэтин. Ото аҕыйах сыанаҕа туттарын дииллэр даҕаны ол ону хантан эрэ кими эрэ кытта фермери кытта Сирэйдэнэ ону кытта холбоон туттарыахтаах эбит. Онно буоллаҕына ол улуу ыыппыттара ордук буолла хаччытын ыламмын. Аны буоллаҕына туох туохтара хас ый аайы баран проверканы барыахтаахтар. Үүттэрэ проверката диэн. Аны ол туохтарын бэйэлэрин доруобуйатын проверката диэн бүтүннүү дьэ элбэх киирии таккыы бөҕө буолааччы. Урут отто көрдөххө ити маннык уулуссаҕа бүдүөннэрин уурбут буолааччылар дии. Ону биир тааччы тааччы атын нэһилиэккэ оннук биһи бэйэбит таһар этибит. Уон алтан тэһэттэн бытыардылартан оннук таспаппыт туттара дьыппыт биһи уонча ол кыра хаччылаардааны. Илин улааттаа дии. Мне 65 буолла да, 60 буолла да. Ити бииринэн ынах уолан хаалар, иккиһинэн буоллаҕына киһи ыабат буоллаҕына хүрээ уох буолар. Хүрээ уох. Ото бу дьигинэн хүрээ уох буолла бары. Нэһилиэк эдэр ыччата Олох итини уларытыахха наада быһылаах дуу? Уларытыахха наада. То биһи тыа хаһаайыстыбатын туһунан наһаа кэпсэттибит дии. Эн тыа хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ диэн эбиккин. Ити хаһан туттарбыттарай? Ити тоҕо эһэттэллаха. Манныгы президент Михаил Ефимович туттарбыта. Хопкуостар эстибиттэрин кэннэ буоллаҕа дии. Эстибиттэрин кэннэ кэнниин үлэлиир тапына оһохпуна. Үлэлиир тапына уже онно перестройка оһохпуна. Президент суох, онно партия алайар этэ, үлэлиир тапына. Оттон Михаил Ефимовиһы кытта көрсүбүтүҥ дуу? Түй. Туох дии саныыр этэй? Тоҕо итинник балаһыанньаҕа тиийдибитигин диэн? Оо, бу кэнни президент буолбутун кэннэ көрсө ыраах биэ уулу туохха саммиҥҥа үлэлиһидэн кэлэр этэ, тыа министринэн айдан кэлэр этэ. Уонна атын тобиһиттэн требуйдуур этэ отчуоттарбытын. Онно хороҕор мөҕүллэр да этибит, хороҕор хайҕамат да этибит, араана балаамма оккос кэлдиммит. Оннук. Те уонна ол үксүн тугу кытта кэпсэтээччи директордары кытта. Уонна ол мунньахха наһаа бүтүн специалистара мунньан олорон барыбытын мөҕөтүлээх буолла. Ыйытар уопсай балаһыанньаны ыйытааччы. Онон бүтэр буолла. Ити Герой Яковлев диэтигит дии? Петр Ионович диэн. Петр Ионович ити хаһан өлбүтэй? Ото бу хопкуос эһиллэригэр игин кини уже уһуох этэ. Уһуох. Төрт оҕолоохпун бэйэм. Икки уол, икки кыыс. Бары үрдүк үөрэхтээхтэр, семьялаахтар, кырдьаҕас сыаллар буоллаҕа. Аҕыс сиэннээхпин, биир хос сиэннээхпин. Маннык перспектива хос сиэннэр эмиэ кэлиэхтэрэ буолла. Оҕолоруҥ туох үлэһиттэр эт? Улахан уолум энергетик, тээскэ үлэлиир куоракка. Пенсия биэн иккилээх киһи. Ити кыыһым Туяра Егоровна диэн завуч пенсия эмиэ тахсыбыта быйыл. Манна Болоростор оскуолата завустыыр. Онтон булана туохха иккис кыыһым АГАТУ диэн баар куоракка. Ол онно главный бухгалтер холбуйааччы, иккис холбуйааччыта. Уонна хаама кыра уолум Михаил Егорович Николаев диэн предприниматель дьонноругар үлэлиирдэ Куприяновтарга Аммаҕа бааллар. Олор күтүөттэрэ ол иһин онно кинилэргэ үлэлиир. Оннук. Егор Михайлович биһиги былыргылыы толкуйдаах дьоммут диир даҕаны, мин саныахпар хайдах да эргиппит иһин, бу тыйыс гынан баран өҥ дойдуга уонунан үйэлэргэ сатаабыт дьарыкпыт, үрүҥ илгэни үрүлүччү үксэппит үөрүйэхпит ынах сүөһүнү иитии буоллаҕа. Биһиги үйэбитигэр кэлэн симэлийбэтэр ханнык, тугу эмэ тобулбатахпытына, кии дуу, киһи дуу буоларбыт, урааҥхай саха оттубут уотун уһатарбыт дуу, моҥкуруут буолан хааларбыт дуу быһаарыллар кэмэ чахчы да тирээн кэллэ эбээт, доҕоттоор, кытаатыаҕыҥ эрэ.